Pakistanor mazé ze eggúa maramari óiye sáf goríyoré añárar Ruáingattún, ziín añára Arkanor zominor mazé accílam íinottún sáf goríyoré ekkuare kiliyar oparecon goríyoré ekkuare sáf gorí mariyoré 7 lakóttu aró bec bec manúic añáráre Bangladecór mazé híyot gorá báiye. Dear brother Jarjis. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. My name is Muhammad Jarjis. I live in Thengali, Camp 13. I study at Ponjum Islamic Grade 7. The history of the Rohingya genocide. Today, I would like to briefly explain the history of the Rohingya genocide. 1978, Operation Nagama. Myanmar's military launched Operation Nagama Dralung Kill, causing the first large of exodus of Rohingya to Bangladesh. 1982, Citizenship Law. Myanmar passed a new citizenship law that effectively denied most Rohingya citizenship, leaving many stateless. 1991 to 1992, mass exodus. Another military campaign forced around 250,000 Rohingya to flee Bangladesh. 2016 to 2017, clearance operation. Following attack on security force, the Myanmar military launched operation in 25 August without ceasefire. Said more than 17 lakh Rohingya to flee to Bangladesh. Then even are the those commonly refer our people to speak the Rohingya genocide. The United Nations and other international bodies have described the campaigns as employing crime under international law and international courts examine allegation of genocides. The Rohingya live under the desert of persecution, displacement and denial of right. Their history must be forgotten and their right to safety, dignity, citizens and justice must be respected. Sóiyi hotá hoitó sailé, añárar Ruáingar jenosaid histori hoitó sailé, bicí lamba, cótor mazé hoitó sailé, baiththá gorí hoitó sailé, cótor mazé hoitó sailé, 1978 mazé ze uggúa ki, añáráre ze uggúa giya goijjé, zulúm goijjé, yían mazé Myanmar, Bormar militariye endilla uggúa zulúm goijjé dé, ze zulúm yíanre Dragon King buli hoó za, añáráre táke hoçé fathái diyé, Bangladecór mazé fathái di félaiye. Ar uggúa 91 mazé uggúa ki goijjé, zulúm goijjé, yá bade aiyére 91 mazé ar uggúa zulúm goijjé, yían mazé 250,000 foijjonto Ruáingattún Bangladecór mazé hijorot gorí aijja goijjé. Bormar militari ókkole zulúm gorónor duara Bangladecór mazé 2.5 lak foijjonto Ruáingattún aijja goijjé. Ar 2016 de 2017 mazé ze uggúa maramari óiye, sáf goríyoré añárar Ruáingattún, ziín añára Arkanor zominor mazé accílam íinottún, sáf goríyoré ekkuare kiliyar oparecon goríyoré, ekkuare sáf gorí mariyoré, 7 lakóttu aró bec bec manúic añáráre Bangladecór mazé híyot gorá báiye. Yá bade aiyóre 5 tarík Ogos macór mazé ar uggúa kiliyarens oparecon solaiyóre ripotli 900, 900 foijjonto manúic mari félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.